ngawe i-journey yakho yosasazo iqale phi? I-journey yami yosasazo iqale eGcuwa ine-community radio station khona phayana. Kulapho ke ndazama ukuzenzela igama khona, ndaphuma ke ndathatha ibreak kuba ndandizixelele that I won't do anything engaphezulu kwe-8 years. Ndizawunika abanye abantwana i-chance. Ndaphuma khona ndabheka usivulele sakho isitishi. Awuchance ubusonayo? No, ndaphuma ndabheka eKZN kulapho ndadibana khona ne-radio nakhona, which was the-online radio station. Kulapho ndifike khona ndenza athi nam ndabuya nembasa khona ezimbini phaa kwi-radio station endandikuyo. Ndaphinda futhi ngo-2023 ndaqonda hayi mandiphinde ndithathe ibreak futhi kuba noko besendibona uba izinto zam kwelaa cala ziyangathi zifuna ukuphazamisana nesikolo, mandikhe ndijonge apha esikolweni kakhulu kuba ndandiye ngokwesikolo khona. So indlela yam neradio yanjalo, but ke i-True Talent ndandiqale uyingenela ngo-2015. Ndaphinda ndayingenela, hayi kodwa ke ndafika ndangena ndabulisa nje ii-judges ezazikhona, ndathi enkosi ndaphinda ndaphuma. Waphuma kwa eli zange ndithethe nothetha, ndabulisa nje zinerves novalo. Uba yayiseyikhona kale ngoma yakho, I think ndingazange ndingcangcazela ndangcangcazela ndaphuma ndabuya ngo-2016. Ngo-2016 kulapho ndangena khona ndajika kwi-top 10. Ndabekwe ngokona ndizawubuya after 10 years kulo nyaka sendikwi-top 4. Lanto kuthiwa umzingisi mhlawumbi kule game isithathu third time like into ekwenza ungaqiniseka into yoba mhlawumbi kweli tyeli uyayithatha ngokolwazi endandinalo before okanye mandithi namava endandinawo kwiradio, ndandibona uba no, amava am ayisemancinci. Ndaya ndiyithathe for granted ngoba ndizawucela apha ndigqibe. But ndibonile ngokuba irank ibalulekile, ungena erankini i-event oyibonayo ngathi kudibene abantu. Ndingena nasesibhedlele eGcuwa bayayazi athi amanesi ebhizi ngo-9 no-10 ndibe ndisendelapha ndithi molweni mama kuvota ngapha kwexesha. So amavent nawo kulo nyaka akusafani namavent andinawo before, because ngoku noko nabantu esendibazi kwii-events nakwezinye indawo akusafani kakhulu. Uyavotisa? Ofuna ukuvotela ngavotela phi? Angakuvotela phi? Umuntu ofuna ukunivotela ndenza ngeli hlobo, uyangena kwefowunini yakho uye phaa kulaa ndawo uyothumela umyalezo SMS, ubhale phaa uthi True Talent 14. Utrue wakhona it's TRU, umdibanise notalent, uthi space uthi 14 kwinamba engu-39721. Uthi True Talent 14 kwinamba engu-39721. Okay. Une-strategy ndiyabona yile experience ubuthetha ngayo yoba umane uvotisa abantu kwezi ndawo uhamba kuzo, kodwa ngokokujonga abanye ukhe wabamamela abanye abawuqubisana nabo for esi sithuba somsebenzi bajime kangakanani bona? Ndiyabamamela colleagues, noko it's a healthy competition. That's how we say it. That a win or a lose, but build relations nabo, it's something that is very important. And bayaqhuba ndikhe ndithi xa ndingenayo eGcuwa ndisithi ndizovotisa kuthiwe hayi mani uyamazi ubani, ndithi ubani ubani khona kulaa competition, ndiphinde ayanimazi. But you're trying to say ewe ndiyamazi lo mntu, but again kodwa ndizanga ngaye namhlanje, ndize ngam namhlanje. So abantu babayazi that uze ngawe, but ewe yena uyamazi yena. Okugqibela True Talent 14 bathumele phi? Kwinamba engu-39721. i-SMS ikhosta i-R150, ezamahala azisebenzi tu. Good, babakuvotela bazokwazi nyhani ke ba ungubane na. Nakuthi Tayitira esithi awungazi ukunye no-PC, no-Camp Masters, no-General CC.